يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن العزيز الجبار، ذو الجلال والإكرام. وهو الذي أمرنا بالشكر لنعمه، لأن النعم إذا شكرت قرت، وإذا كفرت فرت. والصلاة والسلام على سيد السادات، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، صاحب المعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي النفوس الطاهرات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم وهو أصدق القائلين، أما بعد. Hadratal muhtaramin sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, para ghuru, sadhâjâ para saseppo lingkungan, tokoh agama, tokoh masyarakat, wa nakhussu bil khusus, khosatan khosoh, ajunanèpon sè molja Hadratal Karim Kiai Haji Raden Fakhrillah Askal, ajunanèpon Hadratal Karim Kiai Haji Maulana Mansur selaku pengasuh Pondok Pesantren At-Tahririyah, sakaluwarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak pejabat pamarènta, kong-langkong pamarènta dhisa sè kasokan hadir è sore mangkèn, sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong-langkong sadhâjâ jajaran panitia pelaksana pangajiân è sore arè mangkèn, sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Cangkolang pamator, ngèkholèn bhuju' akadhiyâ èghellar è sore arè mangkèn nèka ghâmpang. Napa polè kaulâ bân ajunan sè po-seppo, insyaallah pemuda-pemuda di desa kita sangat bisa ngabâdâ'aghi khol bhuju' akadhiyâ è sore arè mangkèn. Sè malarat kènto para rabu nèro lampana bhuju'. Kaulâ bân ajunan ta' cokop ngèkholè bhuju' ketika kaulâ bân ajunan ta' bisa nèro lampana bhuju'. Bhuju' sè ampon apolowan taon, bahkan aratusan taon meninggalkan kita. Sampè' mangkèn beliau ghi' ro'om sejarana. Nyamana ghi' ro'om. Sampè'-sampè' panjhennengngan mon bisa membaca dan bisa mencermati, Madhurâ nèka, ma', 24 jhâm ta' toman tobâng dhâri pariwisata, molaè dhâri Bandung, Garut, Jakarta, Bogor, Banyuwangi, Kalimantan, Sumatra, 24 jhâm kalowar maso' ghâlânon aziarah ka Bhuju'. Mereka-mereka dhâri Bandung, Banyuwangi, Kalimantan, Sumatra, cè' bhutona kabarokan Bhuju'. Ta' rèng panjhennengngan dhibi' ma'-semma' bi' Bhuju' sè ngèghon la dâtè' sataon. Orèng sè jhâu pelka', ma', kabarokan Bhuju'. Panjhennengngan dhu makat nèka jhâ' rèng ma'-semma' ta' tontar. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhuju' ka'dinto ratosan taon, polowan taon. Asmana ghi' ro'om ngantos mangkèn, ghâlânon antara laèn yang dijiwai beliau, sè bâdâ è dâlem jiwa beliau, sè partama bân sè utama, ghâlânon anèka sè ampon ètèngghâllaghi bânnya' masarakat è zaman akhir. Sè èkaandi' bhuju' sè partama, sè èrebbhu' sè partama, sè èbângon sè partama, masalah akhlakul karimah. Kaulâ dhingèn ghi' kana' taon 65. Nèngalè na'-kana' nyantrè ka pondhuk nèka palèng tèngghi, ma', pendidikanna sanawiyah. Tapè kalowar dhâri pondhuk mampu menjadi ulama besar. Mampu dhâddhi kèyaè rajâ. Bahkan mampu memimpin PBNU di pusat. Anapa? Karena akhlakè sabâ' adâ'. Èlmo pangataowanna bi' kacerdasanna èrep, ma', èsabâ' budi. Mèlana NU lambâ' nèka, ma', mon can sè seppo dâ' tèmor, dâ' tèmor kabbhi, adâ' sè nentang, ma'. Pa' lo dâ' bârâ', dâ' bârâ' kabbhi. Anapa? Karena molaè dâri pusat sampè' ka daerah, pengurusanna kaluaran pondhuk. Mangkèn aobâ mengutamakan titel. Mon bi' sè seppo soro dâ' bârâ', acangnga' ghi, ma'. Ngaddu argumentasi. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nèka santrè lambâ'. Dhâddhi sè sabâ' adâ' kènto akhlak bân tatakrama. Mangkèn na'-kana' santrè, ma', palèng rendha nèka tammatan aliyah. Kalowar aliyah ghi' nerrossaghi ka perguruan tinggi, S1, S2, S3, S lilin, S tongtong. Kèng sayang ketika pulang ke masyarakat, sè èpangadâ', sè èpanganyol nèka urusan kecerdasan bi' èlmona. Sementara akhlak èsabâ' budi. Mèla dhâri ka'dinto, kaulâ pribadi sangat mengharap kehadiran kaulâ bân ajunan ta' cokop ikut serta atahlil, kèrèm Fatihah, maos sholawat, tapè dâ' remma sakèran kaulâ ajunan mandhâr bisa'a nèrowa lampan bhuju' sè èyakolèn è sorè arè mangkèn, antara laèn membangun akhlakul karimah, bahkan menjadi pelopor contoh terbaik di tengah-tengah masyarakat. Malar moghâ pangajiân kènto rajâ'â barokana, rajâ'â manfaatta. Cangkolang bâdâna kana' mondhuk ma' 20 taon. Dhing la palèman kètabbhâ èbuwâ' trek gandhèngan. 20 taon. Tapè sayang, dhing la dâpa' ka masyarakat, ma', ghâlânon. Ca'èpon rèng Madhurâ sè bâdâ è Jhâbâ, ma', akhlakka ghâr-jhâlângghârân. Masyarakat rassana jhubâ', ma'. Arèna neng è pondhuk karo ollè abiddhâ. Nèser tèya ngara karo ngakan malolo bi' tèdung malolo, ta' alèm. Iyâ, cap ta' alèm, ma' ano kètabbhâ satrek gandhèngan. Anapa? Cangkolang sèbu. Mon bâdâ santrè toron ka masyarakat, masyarakat pertama kali ta' kèra tanya kètab, ma'. Masyarakat pertama kali ta' kèra tanya hukum. Sè ètèngalè kaadâ' sareng masyarakat urusan akhlak bân tata krama. Bâdâ na'-kana' mondhuk satengnga taon, ma'. Berangkat bulân Sabâl, molodhân prèi palèman, ta' satengnga taon. Coma penampilan akhlakka ghântheng. Ta' rèng nèka bi' masyarakat sè è alem. La, ta' pakala kompoyya sidin. Mondhuk satengnga taon la alèm. Iyâ cap alèm, anu maca abda ubis ghi' pal-tapèlpal. Ma sadal qaumu wa syarafu. Ta' bisa masyarakat santrè dhâddhi bhuju', ta' bisa dhâddhi ulama, ta' bisa dhâddhi kèyaè, ta' bisa dhâddhi pimpinan yang sejati illa bil akhlak. Kecuali odi'na ngangghuy akhlak, ngangghuy tata krama. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kong-langkong jâgâ'aghi mangkèn akhlakka rèng binè', ma'. Bu, mèreng, Bu. Mangkèn orèng binè' nèka sara'an bi' rèng lakè', ma'. Jhâ' la tao salebbâr rè angghuy rèng lakè', èangghuy bi' ghâlâna rè, ma'. Bu, mon ta' èjâgâ sara rè, ma'. Mon salebbârânna paraban pendhâ, la towa. Dhu mata kaca kabâthok, ghi. Arè akodhungan ta' pola entar ka pangajiân. Molè pangajiân ngantol kodhung. Jhâu mangkèn rèng binè' bi' rèng lakè'. Mon rèng binè' bângal salebbârân, mon rèng lakè' ta' bângal arrokan, ma'. Iyâ, jhâ' la tang kanca ta' kèra bângal. Jhâ' la onèng pa' la sarong nèka kaangghuy rèng lakè', apokpak èangghuy bi' rèng binè'. Mon rèng lakè' moso bâdâ sasampèran. Iyâ bâdâ rèng lakè' asampèran sakejjhâ' èpaksa polana dhâddhi kamantan. Asampèran èpakè'è nga-anglèng dharma èpanyongkèl kerrès, padahal sè nyocowa sè èbâbân kerrès. Ma', mon orèng lakè' nompa' sapèda binè' patot sara. Rèng lakè' nompa' Mio pantes, nompa' Beat pantes, nompa' Vario pantes. Mangkèn ta' nangghung, ma', rèng binè' nyetir sapèda lakè'. Sè èsetir Vixion. Aku. Sara ghâlâna kakè rèya. Dhu jhâ' nè' nyetir Ninja. Abâ' kaulâ makè kè' lakè', ma', mon Ninja jhâ' nompa', nonton rebbhu, ma'. Ècapo' rèng binè' mangkèn ghellâ' nonè tompa', bu, sara ghâlâna rè, ma'. Sementara kita sering mendengar bâdâ dhâbu, "Al mar'atu imadul bilad." Orèng binè' rè cangghân naghârâ, ma'. Idza shaluhat shaluhat. Mon orèng binè' nèka moral bi' mental ghi' ghântheng, negara èpimpin sapa pancet ghântheng. Tapè wa idza fasadat fasadat, Mon orèng binè', akhlak bi' moralla la ancor, mentalla ancor, Indonesia èpimpin sèra pancet ancor. Bângastètè rèng binè' makè mes-lemmes bisa matè, bisa ngodhi'i, Ma'. Pantes, saporana, Bu. Kaulâ dhung-kadhung dâpa' èonjhâng kodhu madâpa' dhâbu. Iyâ, urusan panjhennengngan ta' atoro' oca', ghi' kaulâ ta' ngoros, jhâ' sampèyan bânnè ponakan kaulâ. Abâ kaulâ marè pangajiân nèka molè, haram molè. Menurut berita kètab, paghi' neng akhèrat, paghi' neng akhèrat sè palèng bânnya' maso' naraka, iyâ, golongan malao rè. Lho. Nèka mon ta' parcajâ. Èkabârân bânnya' sè maso' naraka aghellâ'. Duma' ngalbângalla. Anapa ma' rèng binè' sè bânnya' adhaptar maso' naraka? Nomer sèttong, bânnya' orèng binè' terlalu bângal ngombâr aurat. Sènga' jâgâ, Bu, Ibu, rè, Ma'. Anèka polana pangajiân akodhunganè, Ma'. Anè mon è po'-compo' nèkan, Ma', atana' polana ojhâng nyaman ta' kalambhiyân, Ma'. Pas karo akotangan malolo, kotangnga ghi' pegghâ' salajâ. Pano la nga' Polo Jawa. Obu' la ta' soroy, mon tao grandong. Adâ' ma'-emma' ngabâssaghi tepegghâ. Ontong bâdâ pangajiân. Bu, Bu, sènga', sènga', mon apakèyan, enga' nèka pon, Bu, jhâ' bâ-obâghi. Sambi mon karo bu-ibu pang pajung, adaptar dhâddhi artis, entar ka Jakarta, palèng abâlighân ka Banyar, Bu. Arèyanan sapa'an kana' ngremmet, yâ, kana'. Adhu, duma' nya'-bânnya'na kabâjâna. Jhâ' la tao bherrâs larang, ghi. Sakèng na'-kana' nèka malè ta' lèntèng, korong, korong. Arè, rè, dâ' remma rè la. Iyâ, rè, iyâ, yu, anan kakè, rè, iyâ, la, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', orèng binè' nèka bânnya' maso' naraka. Ènca'an kabhâr, yâ, Bu, ghi, ènca'an kabhâr. Ènca'an. Polana orèng binè' rè bânnya' omongnga, Ma'. Mèlana orèng binè' nèka ta' èwâjibbhâghi asholat Jum'at karna bânnya' omongnga. Mon rèng binè' noro' abhâjâng Jum'at, Ma', bhâjâng Jum'at sebbhut burung, arapa? Rammè ghâllu. Kaulâ paghellâ' ongghâ nèka. Mon ngabâssaghi ma'-emma' ghir dâjâ, èsep dâ' omongnga. Enga' rèya mon tang kanca bâjâ. Owuh, mon malao' rè jhâ' nga' pasaran. Orèng lakè' omong sakeccap, rèng binè' 10 keccap ghi' ta' nyabâng. Duma' ter-pènterrè dimma sè sakola. Jhâjhâl mon bâdâ rèng lakè' dâri pasar sapa? "Dâri dimma, Ma'?" Pastè jâwâbbhâ sakeccap, "Di pasar." Enga' jiyâ mon tang kanca. Jhâjhâl malao' rè sapa? Di pasar. "Dâri dimma, Bu'?" Abâlik pas apidato. "Adhu, kakè ta' tao, Lè', engko' ghellâ' ka pasar berangkat kol 6, tèngkan jâ-ngajâ, jhâ' dindin pèssè karo 30.000. Kakè tao ding la dâpa' ka pasar, Lè', pelengngen." Sabâdhân bhârâng sè tèongghâ, arè tarèng gara-gara Presiden Pak Jokowi ro. Sabâdhân bhârâng sè tèongghâ, sè ongghâ toron pas karo salebbâr malolo. Andi' lakè nga' è roma, kakè ta' la tao man karo ajhâjhâng, alèngko' ajhâjhâng, alèngko' ajhâjhâng, ngettok. Adhu, engko' kasta sara, Lè', alakè kaka'an jiyâ. Engko' bilân èpènta polisi kèng burung. Aku. Sara, Pak. Ghilâ ta' ngennèng dâri sejarana. Ma', ma', mon orèng lakè' kan tadâ' omongnga polana katoronan Bapa' Adam. Orèng mon omong Adam pastè akèkèp nèka, Adam. Ambu la. La mon malaorè kan bânnya' omongnga polana katoronan Ibu Hawa. Bâdâ dhâbu, pasèra orèng sè bânnya' dhâbuna, pastè bânnya' kalèrona. Dhing la bânnya' kalèrona, bânnya' dhusana. Dhing la bânnya' dhusana, ma' ghellâ' non, naraka kennengnganna, na'udzu. Anèka dhâng-kadhâng mon marè atana', ma', èkabellè' sellè' ghândhèng pètto', ma'. Arowa koto ghi' ta' ètemmo ka jhubâ'na tatangghâna sè ètèndhâs, la ngabi' pèttong RT, ma'. Ambu yu, ambu yu. Sè nomer tello', rèng binè' bânnya' maso' naraka, polana bânnya' rèng binè' bângal ka rèng lakè'. Aroko' ngabâssaghi bânnya' potongan marlèna. Orèng binè' mola bângal ka sè lakè', adâ' rèng lakè' èpamengngè ghu-lagghu. Jhâjhâl tèngalè pang-pajungnè orèng apo'-compo' lakè' binè', aros sè segghut matè kaadâ' sè lakè', katobughân èghighiri bi' sè binè'. Bu, Bu. Arè mama' ghir dâjâ rè, Bu. Arè makè bârâs nèser la, Bu. Bâdâ'ân sè mengngè la. Orèng binè' mola bângal ka rèng lakè', pas sè lakè' ta' ridho, eppas bandrol, neraka. Malar moghâ pangajiân nèka bisa ngobâ semuanya. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan bisa mengadakan pembaharuan yang lebih baik è segala bidang, ngaollè barokah bhuju'. Allahumma kembali ke akhlak. Sènga'-sènga' kaulâ bân ajunan kodhu bisa nèro akhlak bhuju'. Palèman di pengajian mampu menjadi pelopor di tengah-tengah masyarakat, contoh terbaik. Mangkèn Jhâbâ Madhurâ dâ' bhidhâna, Pak. Kaulâ ghellâ' dâri Kabanyar, lep-salèpan bânnya' na'-kana' cèng-lancèngan antèngan salajâ. Sala ghi' akalongan talèn sapatu. Jhâ' ghellâ' tako' teppa' kanan kakè rèya. Sala la antèngan salajâ, akalongan talèn sapatu, obun ghi' semmèr. Tarèng monanan rèng Jakarta, obun èsemmèr èfoto bi' wartawan, maso' ka TV. Anan rèng Pangpajung, obun èsemmèr, lebbun ka tegghâl. Dhu tarèng Jambur bi' rang-garangan. Bâ' enten saporan arè bânnè nyèngghong rè' ngoca'è. Nèka sebuah warna di tengah-tengah masyarakat bahwa terjadi ghellâ' non dekadensi moral, kehancuran moral, hancurnya akhlakul karim. Padahal manossa nèka bisa tèngghi dârâjhâddhâ bânnè polana èlmona, manusia tinggi derajatnya hanya gara-gara akhlak bân tatakrama. Guru besar almarhum almaghfurlah Sayyid Muhammad Al-Maliki dalam pesan moralnya dhâbuna sakènto, "La yakfi li alimin ilmuhu." Ta' cokop orèng alim lèbât èlmona. Nèka sè alim, Pak. Napa polè sè budhu? "La yakfi li alimin ilmuhu," ta' cokop orèng alim lèbât èlmona, "idza lam yakun fihi akhlak wa adab." Mon è dâlem jiwa orèng alim nèka adâ' akhlak bân tadâ' tatakrama.